Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 4, 8 hari bulan 9 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Mengkang ngena sengkabung idung enggau mulut. Nya sekeda penemu orang di Kuching senentang atur enda ngena sengkabung idung enggau mulut lebuh ba dalam bangunan. Sekeda orang ke ditanya pengarang berita madah sengkabung idung enggau mulut agi dikena enti sema bandur ti sekut sereta ngagai sida ke udah tuai umur. Macam saya tu bau umur macam tu memang saya wajib makai mask. Di mana-mana saya makai mask. Si, si ada saya meninggal mask tu. Kalau orang yang si mau menjaga kesehatannya terpulanglah pada dirinya nanggung akibat COVID tu ataupun penyakit yang luar daripada COVID tu. Digalakkanlah kita makai benda ya. Okey, okey. Untuk kita pun diri pun kita untuk akan beli, oh, untuk kami pun kami mesti makai lah. Setiap kali kami orang pergi sia pergi sia kami akan makai. Mun orang yang si makai ya terpulang padanya lah. Yang nyampun eh, nanggung akibat COVID tu. Kena COVID masa tu masih dalam dunia kita bah. Mun bagi kami tetap keluar makai mask di mana-mana sebab kami udah berumur. Kita dibenarkan untuk tidak memakai mask kerana kita akan menuju ke fasa endemik COVID-19 sesuai dengan perkembangan semasa di Sarawak. Ah, okey. Mu bagi kami, mu kaya kami mestilah kami pakai mask. Ah, okey, okey. Si dapat si pakai mask. Kita menjaga kesihatan diri kita pun lah. Pemutus ti dibantai Menteri Pengerai Khairy Jamaluddin kemari enam melalau ke penilaian semasa Upis Menteri ya. Ngena sengkabung idung enggau mulut lebuh ba dalam bangunan enggau endur ti betutup diatu terpulai ngagai diri empu sekali ke ngena tau ke enda. Taja pihak orang ke bempu palan ulih nentu ke ngena sengkabung idung enggau mulut ngagai orang ke datai. Taja pihak sengkabung idung enggau mulut enda tau enda dikena lebuh ngena perengka pengangkut mensia mayuh nyengkam servis e-hailing, palan pengerai, baka hospital enggau klinik. 5 ikut berbadi nyawa, 10 ikut mujur diselamatkan udah bot ke disua sida angus bat 2 batu nautika ari Tanjung Po, Semak Muara Tebas, Kuching. 5 ikut sida ti selamat tu ditemu raban ngiga ngunyelamat melepuk kurang ari sejam ari palan penusah tu. Nya siti ari gaya penusah ti dipilih ba dalam exercise ngiga ngunyelamat tau ke search and rescue exercise SAREX MN Sarawak Level 3 bilangan 1 tahun 2022 pengelama 4 hari ti diatur kenyau hari 2 tu tadi nyentuk ke sehari tu ke dipejalai Palan Pengatur Ngiga Ngunyelamat Maritim MRAC. Okey, kalau kita lihat, komuniti pemancing di Sarawak ni dia umpama sedang meningkat naik. Sebab habisnya kira ni berada di peralihan endemik. Jadi, ramai komuniti maritim yang terdiri daripada komuniti pemancing. SAREX 2022 tu dipasuk 134 ekor raban ari 21 bengkai agensi bakal Kaunsil Pengelikun Menua, Polis, Sedadu Tasik, Sedadu Langit, Bomba, Upis Berkuasa Penerbai Bilun Malaysia, Penyaga Tebian Tasik Sarawak SCG, Gerempung Orang Berikan Sarawak ngau Gerempung Komuniti Pemancing Sarawak. Operasi latih cari lama di Pejalai berengkari Kompleks Maritim Tun Abang Salahuddin di Muara Tebas yang nganjung aset agensi udah terima kangau kecemasan MRAC. Palan bot berikan ke Angus mujur ditemu ngau 5 hari 15 ikut orang ke nurun nginti mujur ditemu ngau selamat lalu ia kebukai terjun ngagai tasik. Selang berapa jam operasi ngena bilon Cesana ari pasukan gerakan udara mujur nemu nur 5 ikut orang berikan anyut serta mujur diselamat ke kapal maritim Kota Kinabalu sebedau ti dipindah ke ngagai kapal upis berikan ngambi dibaik ngagai bilik operasi. Operasi ngigak diketu ke udah 5 bangkai orang berikan mujur ditemu melepuk batasi. Siti Aum Pasca latih megak diatur, nur nentu ke pengurang ngau ngangkat ke perkara ke diguna kena ngangkat ke pemanah pengawak ngigak ngau nyelamat. Pengguna perairan di perairan Sarawak yang akan menghadapi peralihan monsun pada penghujung bulan ini sehingga awal tahun hadapan, iaitu sekiranya ingin turun ke laut, pastikan semak dahulu keadaan cuaca sama ada baik ataupun tidak, dan semasa hendak turun ke laut, pastikan bawa dan pakai jaket keselamatan dan pastikan anda memaklumkan kepada semua keluarga ataupun rakan-rakan di mana lokasi yang ingin anda tuju. Lenyau budaya enggau warisan orang di Sungai Asap Belaga ketegal projek ngagai Tekat Ai Bakun patut dibalas perintah menua enggau nyediaka perengka ke diguna ninting hari baka jalai, ai beresi, karan enggau arus penyambung. Sapit Menteri Utiliti Datuk Liwan Lagang madah ba dunya ekonomi digital kemaya hari tu, iya mega deka meda orang di Sungai Asap ti diau ba palan pengentap baru kena bungkur arus internet ti manah ngena fiber optik ngambi orang ba menua nya sama mantu ngemansangka menua Sarawak. Iya madah enti ba endur bukai perintah udah melanja berbilion ringgit, Sungai Asap mega patut ngasaika pemansang ti sama laban udah mayuh mantu menua. Iya mansutka jaku tu udah pengawa licha begulai enggau Opis Multimedia Sarawak, SMA, enggau penyedia servis telekomunikasi ke diatur ba Opis Pelilih Mit Sungai Asap, kemari. Datuk Liwan mega ngelalau orang ti nyediaka servis begempung enggau Opis Pelilih Menua sereta Servis Senter Pengari Rayat dikena nentuka tiang arus penyambung digaga ba endur ti engkeman sereta meri penguntung ngagai semua orang. Berebak enggau nya, Adun Murum Kennedy Chupai Ugun mega deka ke pengawa nyediaka arus internet dikereja enggau jampat dikena nyukung operasi mesin ATM ngeluarka duit automatik ti deka digaga ba Sungai Asap. Berebak enggau nya, General Manager SMA, TS Doktor Zaidi Razak meri jamin ke alai SMA deka berati enggau merambu strategi pemadu manah kena ngemansangka Sungai Asap nyadi menua digital. Perintah menua deka majak nyukung pengawa ngemodenka Opis Kampung Sarawak dikena ngangkatka sistem ngenataika servis opis tu. Sekretari Perintah Sarawak Datuk Seri Mohamad Abu Bakar Marzuki madah, Tu nyengkaum ngena teknologi baru ba pengawa pemansik enggau pemansang. Datuk Seri Mohamad Abu Bakar madah ngena teknologi canggih deka nentuka pengawa neritka adat ngatur kampung, kampung dandang besai nyengkaum pengawa ngulihka kayu ulih dipejalaika enggau manah sereta sistematik. Iya mega madahka opis tu jauh mansang enti dibandingka enggau ejensi kampung ba kandang menua ke bukai ke alai nya patut ditanka. Datuk Seri Abu Bakar mansutka jaku tu ba Pengerami Anugerah Perkhidmatan Cemerlang Opis Kampung Sarawak di Kuching. Ba pengerami nya, 74 iku orang ba opis nya nerima Anugerah Perkhidmatan Cemerlang laban ti udah ngayanka asil pengawa ti manah ba sepemanjai taun siti tu kemari. Datuk Seri Abu Bakar mega bejadika uniform baru ke bagi raban penerit adat opis tu. Opis Bomba Malaysia Sarawak nangkan bala apai indai, penyaga sereta mensia mayuh ngambi seruran ngemataka pengawa bala anak ba sepemanjai pemisi sekula tu. Sapit Direktor Opis Bomba Malaysia Sarawak Tiong Ling Hee madah, tu dikena nentuka bala anak enda semak enggau endur ti tau ngenataika penusah kelebih agi ba kandang tebing tasik, pegung, sungai tauka pegung ti enda diintu. Iya madah tu mega kena nentuka nadai agi kes nyadi baka tesat ba dalam kampung tauka lemas. Kita tidak melarang aktiviti mandi di kawasan sungai atau kolam tetapi hendaklah sentiasa diawasi oleh orang dewasa bagi mengelakkan sebarang kejadian tidak diingini berlaku. Mansutka jaku tu lebuh ke ditanya RTM di Kuching iya mega minta kerejasama ari bala apai indai enggau penyaga bejimat lebuh ngiga endur ngelantangka ati begulai enggau diri sebilik sereta seruran nitihka tangkan tauka jaku lalau ti dikeluarka orang ke bempu palan ti deka dilawa. Tiong madah kenyau ari pemisi sekula kena Hari Enam tu tadi, JBPM Sarawak bisi nerima siti kes lemas ke nyadi ba siku orang tuai besai di Zon satu Kuching. Lalu penyampau semua kes ke dirikut naka kemari iya nya nerima 29 iti kangau penusah ngenyit pasal lemas ba pantai, tasik tauka pegung, ai terjun, ke lebat enggau sungai sereta entali ai. Ari penyampau kes nya, 20 iti kes nyadi ba orang besai tuai enggau lima kes nyadi ba nembiak mit sereta siti kes nyadi ba orang ke udah tuai umur. Kus Opis Kastam Diraja Malaysia, JKDM Sarawak mujur ngerampas insap enggau ai bisa ti dipelaba bedau dikemendarka kastam ti dipelaba berega 179,820 ringgit enggau chukai bulih 516,733 ringgit 44 sen di Miri. Pengarah Kastam Sarawak Muhammad Nazri Arifin ba sebengkah penerang madah barang nya mujur dirampas asil ari operasi khas ti dipejalaika Unit Penerit Adat Pampang Kuching enggau Miri ba sebuah stor alai nyimpan barang di Miri kena 4 hari bulan tu tadi. Operasi asil ari penerang mensia mayuh ke dipejalai urung pukul 1.30 ngalih hari nya mujur nemu 662,000 batang insap putih, 90,000 batang insap kretek enggau 36.00 liter ai bisa. Pansik tumu ngayanka semua insap enggau ai bisa nya bedau dikemendarka kastam laban nadai bisi stem chukai kastam sereta dokumen ti sah. Semua barang nya udah dirampas ngambi diperesa enggau silik sereta diserahka ngagai Unit Penerit Adat Miri. Naka kediatu, JKDM Sarawak udah ngerampas 9,926,756 batang insap enggau 27,437.74 liter ai bisa ti berega lebih 2 juta ringgit enggau chukai lebih 7 juta ringgit. Di Bau, siku lelaki ari menua tu empu ke beumur 33 taun ditan ketegal bisi kaul enggau kes belaya ti ngujungka bebadi nyawa. Kepala Polis Pelilih Bau DSP Pogi Nyaun madah, sama dirampas iya nya siti bangku plastik ti dipelaba kena malu mangsa ba sebuah kedai makai di Siniawan Villa. Bejaku ba sebengkah penerang iya madahka riput bekaul enggau kes nya diterima pukul 5.57 minit lemai hari Minggu tu tadi ari siku indu ari menua tu empu ke beumur 50 taun ti madahka aya iya udah dipalu siku lelaki ba mua kedai makai nya sebedau ke dibai berubat ngagai sepital. DSP Poge madah ba hari ke sama mega sida udah ngetanka siku lelaki pukul 10.12 minit malam ke alai lelaki nya direman pengelama 4 hari berengkah hari Satu tu tadi nyentuk ke pagila ngambika mantu bejalaika pansik. Taja pia pukul 4.34 lemai kemari, mangsa diripotka udah nadai ba Sepital Besai Sarawak. Kes tu ditetapka baru nitihka Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Keluarga Malaysia aram sama meda pekit bintang kecil Zon Sarawak ti deka diatur ba Auditorium P. Ramlee RTM Kuching kena hari 6 tu belabuh hari pukul 9 malam. Pekit tu mega ditaburka terus ari stesen radio Sarawak FM enggau ba Facebook RTM Sarawak. Nyadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.